Like, share ka. Kamu si Paraluma, nung tayo ay bata pa. Kadang diri yung sinyali. Ang galing-galing mo. Nice. Pa-share po ng live namin. Mano, cha-cha. Ngunit ang paborito. Kaya mo shoutout mo. Sheila May Cabrera, shoutout to Nico. Ken Aquan mamawag, shoutout sa'yo Lodi. Ba, wala na Kenny Wang mo. Teya. Shoutout ka ni Teya. Hong Kong. Shoutout sa'yo. Rosabel. Shoutout sa'yo. Watch from Hong Kong. Ingat ka mo datong auntie. Sige dang. Michael Padayuman. Sa eskwela ay... Sing. Wow. Joshua Espeo. Ang ino pa ito. Ano yung natugpo? Miko Corpus dyan ni Amma. Avenga. Woo! 77 pa, pa-share lang po ng live namin. Mark Dexter. Shoutout. Oh. Magkahawak. Shoutout ang amin naman pa shoutout tani. Sige dang. Aldrin. Kirante. Pa-shoutout mga lods. Shoutout ka na Aldrin. Kirante. Rosabel. Tumaliwan. Shoutout sa Nico. Welcome auntie. Oh. Angel Mamawag. Mugurang. Ox. MJ Mamawag pa shoutout. Shoutout ka na MJ Mamawag. Jan ER. Shoutout sa Nico. Ime Vinaraw. Idol pa shoutout. Shoutout ka ni Auntie Angel Joy Vergara, shoutout sa'yo Auntie Lodi. Ime. Shoutout ka ng Auntie Ime. Pati tani Shoutout sa'yo Rosabel. Lilibet. Shoutout ka ni Lilibet. Jenyan. Makapalag sa part. Awa kami yun. Nico, hindi yan. Sige, shoutout Nico. Ay, Mika. Shoutout sa'yo Cricket Malabog, shoutout sa'yo Lodi. Sige, Shoutout tayo trati na rin. Is, kasi nga kumahan ng pamukha. Oh! Raymart Panganiban, shoutout to Nico. Mark Dexter, shoutout to Nico. Awa, may masyat. Marami ka rin. Awa, may masyat. Content ako. Content lang. Shoutout nyo na lang. Lilibet. Magkahawak. Shoutout to Ace Dan. Balikan ko katabi mo. Balikan. Shebe Kabalo. Shoutout sa'yo Xing Shangshu. Alice. Pa-shoutout naman sa Dirpa Mansibang, shoutout sa'yo Lodi. Taiwan. Watching Shoutout from taga Taiwan. Santa Maria. Hello Nico mo. Hello din Nico. Shoutout sa'yo Thank you Kuya Joyce Ann. Pa-shoutout ka ni Marife. Shoutout ka Nico Marife. Kristen Bakay, shoutout sa'yo Lodi. Princess. Sige, shoutout ka Nico. Shoutout sa 1 million viewers natin dyan. 1 million, 1 million. Shoutout Angel Berto. Mamawag, shoutout sa'yo, Berto, Lodi. Berto, te. Angie Garo, shoutout sa'yo Lodi. Ared, shoutout ka ni Ared. Barino, ta frangi ka. Kate, doon, kate. Megate. Jilo Dadarbe, shoutout sa'yo Lodi. Rins, shoutout ka ni Ko. Ano yung ating Facebook? Share lang po ng live namin. Share lang po ng live namin. Shoutout na rin ng aming live. Thank you. Patala si Tones. Wow. Junior Mabayad Taron, shoutout ka ni Ko. Wash in. Main lang po, Jolly. Uwi na kanina kasi yung... Shoutout mo yan sa fight. Shoutout ka ni Daf. Karen Joy Delgado, shoutout to Nico. Mohammed. Shoutout Jelly. Sibang, shoutout Jem Lodo, shoutout Amy Lods. Balo din ang tiyan. Kennedy Marayag, shoutout to Nico mo. Jiro Dadarme, shoutout. Sige lang.
Chanjoy Total, shoutout ni Nico. Handa ka rin. Dealer Darme, Dealer Darme, shoutout ni Nico. Ani namin shoutout sa mga pinagdo. Marami kami number. Oo, okay lang yata. Taluming na tiyempo. Shoutout kapatan nyo. Aaron Gamad, shoutout na Nico. Dealer Darme, shoutout. Ano yan? Giancarlo Sadines. Ito may magulang. Shoutout na Nico mga aming lakat. Jordan. Admiral ko. Si Felias. Eric Jan Mansibang, shoutout. Joffrey Tamang, shoutout na Nico. People. Andi ko rin para Jade Castañeda, shout Mary Jane yung mga yan, shoutout din si Cesare Alvin Tuan, shoutout ni ka mo Althea Perez, John Reyes, shoutout ni ka mo RC, Oro Trisha Jane, shoutout ni ka mo amin din. Really shoutout ko yan. Dapat tumayas eh. Pa-share lang po ng live namin. Pa-share na din ang live namin, boss. Mga pa-share din ng live namin, mga boss. Shoutout sa'yo, Paduday ni Paduday. Paduday ni Paduday from San Pablo, Isabela. Paduday ni Bagong, sige, little pa. Pa-share lang po ng live namin. Shoutout sa'yo, Moses Simon. Sabi na. Shoutout sa'yo, Yan Magdalura naman. Frank Tapitan, shoutout sa'yo, Lodi. AJ Bawi, shoutout. Jan Reyes, shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout sa'yo. Even Love. Shoutout sa'yo, Mamawag Legend. Shoutout sa'yo, Lodi. Melissa Aquino, shoutout sa'yo. Pakta ka mo rin, wakta. Siya, hindi ba lesbian? Shan of Tinalap, Panyo, shoutout sa'yo, Lodi. Australia, ka naman yung Australia. Datang Manila, Australia. Hindi kong tama lang ang tawa talaga. Rimando Bisera, shoutout sa'yo. Ay, From Gamu. From Gamu, shoutout sa'yo. Keep safe, Lodi, keep safe. Kurt John Domingo, shoutout sa'yo. Shoutout sa ni Kurt Domingo. Ras Malanda, shoutout sa'yo, Lodi. Bye, tas kape nung Shoutout sa'yo, Angie Garo, shoutout sa'yo. Yan, Magdalura. Shoutout from Kuwait, shoutout sa'yo, Lodi. Keep safe lang lagi. Pa-share lang po ng live namin mga idala. Yan yan, family dyan yan. Shoutout sa'yo, Reynaldo Lumabi. Family dyan, Masipi West, Kabagan, watching from Valenzuela City. Shoutout sa'yo, Lodi. Ingat lang. Ingat. Paki-share na din yung live natin, guys. Mga artista ng Kasibarag. Pa-shoutout Marvin Taluwe, shoutout sa'yo, Lodi. Sangay kami lang ng live na, busy ka rin. Shoutout Diva Mangay. Jesusa Makapalag. Shoutout to Nico. Nakagwapang na ba? Kenneth Tupinyo, shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout mo ka na ba doon? Shoutout ka ni Kenneth Tupinyo. Shoutout sa iabab ni Joshua kagabi. Shoutout sa'yo, G-Lord Adarme, dyan yan. Nakakuha mo namin ko. Dyan yan. Shoutout daw si Makati Titiko. Gago. Na-scam. Makati Titiko. Wala po tong titi. Sakay pa siya. Shoutout sa'yo from Peter. Novaliches, Quezon. May kare ko Novaliches, Quezon City and Shoutout kay especially Saint Gia Peter. family from Ay, Tupok Saint Peter. Isabela. Saint Peter.
Shoutout sa'yo from Tumawin Isabela. Ingat lang na. Quezon City and Parang nakita ako, parang Kalingap family. Shoutout ka ni Peter. Basta, may ano. Shoutout sa'yo, Jesusa, Makapanlag. Shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout. Angelica Anseran, shoutout ka ni Love na love ka namin. Ismael, Tagiyam, Don, Jesusa, Makapanlag. Balik ka na. Peter, shoutout ka ni Maming Kota, mga- Quezon City. Joanna Pamelyano, ingat ka mula, tatong ka na yung Tumawin eh. Pa-share lang po na live namin, pa-share lang po. Reynaldo Lumabi, shoutout sa'yo. Kaya malampilag ko. Shoutout sa'yo, J-Lord, Adarme, Lucio, Javier Mataga, Balo. O, mabalo. Thank you lang, Balo. Gabriel Calvin, Yawan, gabi ko. Pa-share lang po ng live namin. Pabati naman po. Bakiran family, watching from Angadanan, Isabela. Ay, Angadanan. Oh, salamat. Shoutout sa'yo, ingat lang na ako. Shoutout sa'yo, Jaja ko lang. Shoutout sa'yo, Jawa. Shoutout sa'yo, Jaja ko lang. Puking. Yung kata mo. Hindi ko narinig si Albertson Salon. Shoutout sa'yo, Ataman Meldy. Shoutout sa'yo. Pa-shoutout ni ko, Denver, Duane, Joshua, pansit ka mo kagabi. Ataman Meldy, shoutout sa'yo. Sorry busy lang ka rin. Busy kami rin. Tama na, babay. Roselyn, shoutout ni ko, sige lang. Pa-shoutout Lodi. Shoutout ka ni DJ. Shoutout sa'yo. Gabriel. Sabi nga taka, di ka binta, Rods. Princess Joy Rico. Shoutout ka ni ko. Jan Reyes, shoutout from Kabagan, Isabela. Shoutout ka ni ko. Shoutout sa inyo. Pa-share lang po ng mga Christian side. Shoutout sa'yo. Shoutout ka ni ko, Gabriel. Vic Mamawag, shoutout sa'yo, Lodi. Ingat lang, Lodi. Jinar Barasi, shoutout sa'yo. Shoutout ka ni ko, boss. Averbil Kagutan, shoutout sa'yo. Dimple Felix Singo. Shoutout ka ni ko, boss. Regine Fontivese. Shower out. Jenalyn Ando, shoutout sa'yo, Lodi. Jenilyn. Raisa Ladran, Seriano, pa-shoutout dito sa Paranaque. Shoutout sa'yo, Lodi. Ingat lang. Gabriel Calweng, shoutout ka ni ko. Haning anak. So, J-Lord Adarmes, Gabi 7 mo. Gabriel Mamawag. Sige lang. Shoutout sa'yo, Gabriel Mamawag. Pa-shoutout kay Kuya George, Kuya Denver. Ko na. Shoutout ka ni Gabriel Mamawag. Shoutout ka ni ko. Kalweng Balot. Sige, Gabriel. Vanessa. Shoutout ka ni Vanessa Rosalinda. Shoutout Mia Joy. Shoutout ka ni Kamuk Super Pinang. Shoutout Mary Joy Alapitan. Shoutout Lodi. Wan si Manang Pelia. Shoutout Princess Joy. Shoutout Bridget. Shoutout Jenny. Shoutout Master Sister. Shoutout Mary Joy. Shoutout Mixel. Shoutout Waan ang shit. Awel pa siya. Kuya Charis, Joy Bigayan, shoutout sa'yo, idol. ma-share lang po ng live namin. Oh, ganda po. Ganda. Shoutout from Canada. Yan. Shoutout sa'yo, Jay Atanta. Paul Felix, shoutout sa'yo from Italy. Ita. Talida. Talida. Desiree Marais, shoutout sa'yo, idol. Shoutout ka ni Princess Joy. Shoutout sa'yo, Jan Raff. Two joints. Hey. Shoutout sa'yo, Shoutout Jay mo, Arden. Gabriel Calveng. Hi. Hello. Hello. Bro, shoutout sa'yo. Mildred Duanyan, shoutout sa'yo. Kaping ko. Shoutout sa taga Kantoten. Shoutout din. Mga kanto. Kanto. 10 lang. 10. Ginenano. Ulo, ano, dawan si Pelia. Awan si Pelia, na pesting. Jeremy.
Bayan. Ore, baru si Tones ka na, Tones na lang. Gino da Darme, ore, Tones, mga kuya, mga pacil. Idol. Gerald, Venezuela, shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo, Lode. Marlon Bigayan. Maricar Bingayan. Shoutout. Marlon Bingayan. Shoutout talaga mga amin. Hindi mapashoutout tani. Shoutout. Free shoutout lang ngayon, no? I-share lang natin dito. Para guys, mga Lode, pwede gumawa. Okay na kami. Pwede gumawa ng vlog ko na lang. Vlog na, Kaya nyo si Nico. Kiningan na sana all may sana ang mga Shoutout sa'yo, Josie Gazingan. Josie Gazingan, tapos si Barag ako, shoutout sa'yo. Sige. Sige, Mark Dexter Marquez. Shoutout sa'yo, Errol N. Taron, Denver, shoutout na, bingay. Shoutout ka ni Errol. Darun. Idols. Idols, taka idols. Ore si Tones, gatori yan, Tones. Oo, tadi ra sa Suniveria. May nga na problema ang nangyari. Shoutout no, Bi. Baka tawid at balay ni. Sige, shoutout ka rin dyan, Andra. Kita baleda. Baleda. Ba't wala na kayo nilalabas na video? Bukas po. Bukas po. Jessica Balisi, Mia Joy Bingayan, shoutout po, Mario. Sige. Pumunta na yung kulay pink sa park. Ay, pumunta na. Oo, kami yun. Kami yun. Good job, guys. Shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout, ciao. Ciao, waraw. Ciao, ciao. Yo. Shoutout sa'yo dyan sa papicture ko. Marjorie ang lapitan. Kandot na kaungas mo yan, so pag-iusita ni ko. Tayo lang walang may itsura sa yung dita ko. Nga, lausitan ko, ugas. Natin na, so pag-iusita ni Was. Kinalbo na bubul ko. Shoutout sa'yo, Bakani Kelly. Shoutout sa'yo, Lodi. Or si Tones. Shout out ang amin siya magbiraw. Novelin na. Up, you know. Ano na. Shoutout sa'yo. Mark Dexter Marquez. Masyadong kami isa dito sa Kasuwaran Nego Saan yung Park. kasukawan ni Kupar? Mia Joy, Bingayan, papig sa nakaping dyan. Oh, dito na. Aramig. Shout out Maja. Gabriela Shoutout sa'yo, Galanco. Maja. Shoutout ka ni Maja, Gabriela Galanco, shoutout ka ni Nikos. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. More birthday. God bless. More lalaki kam. And keep safe. Keep safe lang po dyan. Shout Watching out from Saudi. Happy birthday. Kimberly Jean, one ka shoutout sa'yo from Saudi Daman. Cute nung nakaping. Kapek ka nung nakapek. Shout out at Giovanni Bongbong. Happy birthday. Aming maat eh. Teka na yan. Pa-share lang po ng live namin. Oh, nakapag. Oh. Pa-share lang po ng live namin. Shout out sa Precious. Shoutout ka ni Precious. Precious, etot. Gabriel Calweng, shoutout sa'yo. Joshua lang malakas. Pag-sip sana kayo yung nakaping. Oh. Pasaw top. J-Lord. Toles ko na. Gumsi mo mo ta. Asing. Toles na. Yan, yung wala pinanunod na. Mali, kuhan mo rin. Yan. Ay. Shoutout sa'yo, Marjorie Alapitan. Kasi biyahe siya. Para magkasara. Kamu na pinanunawin mo. Shoutout sa'yo, Lanskip Taginod. Sa'yo. Princess Teya.
Ano? daw sabi. Shoutout sa'yo. Ungas, no? Libre na to. Sinunong tapat. Libre na to. Sinunong tapat. Lance yung tagino to. Sige. Ang matagga. Toles. Igugo. Binutsyon niya. Toles! Mas nga, ano boss? Sige, gugo mo nang magi. Sige! Sige, tatanggapin ko yan. Basta mo dyan, boss. Pasya. Basta ko dyan, boss. Eto. Gugo Oh, mo shit. yung buhok. Eh, Nandiyan shit ang na talubag ka. Jenny Ann Makapanlag. Shoutout sa'yo. Gugo mo yung buhok. Nandiyan ang magi. Gugo mo lang para doble ka tal. I-call nyo yung Puggaban. Bakiran. Pasyada sa mga idol watching from Gugo mo Jeddah. nang magi buhok para doble ka Ay, tal. bawal ka naman pack you. May naman pack you. Bawal. Gugo mo ta si kali ko si buhok para doble ka tal. Pasyada sa Mila. Balakanaw. Kanseran. Shoutout sa'yo. Lode. Ayan, kasi kantang niya. Mari Valdez de Guzman. Shoutout sa'yo, Lode. Keep safe lang lagi. Pa-share lang po ng live namin. Eh, shoutout to eh. Hindi naman. Errol, okay lang yari. Pag makami orang. Parenzuela, maris kayo naman ako koro. Shoutout sa'yo, Angeline Sambaro. Adrian Sanchez, shoutout sa'yo. Ilan taon yung nakabigyan. I'm 17 na po, 17. Pabila si Belis oh. Ano yun? Si Bella. Sino na maka-answer ko ako to premyo na. Sige. Uy, answer ako. JR Bakay, sige. Idamo na premyo. Sige, pasiga ko picture. Okay. Wapo si Man. Okay, sige. Dak. Pakangit ang... Ilang taon na yung nakaping? 17 po. Ito, ilang taon na to? Kabayungan ka. Ilang taon na to? Shout out tayo. Da. Shout out. Ilang taon? Awa. Awang ka pa si Bella. Awan na si Bella. Ilang taon na to? Adrian, manlan na correct. Shout out sa'yo, Lodi. Pa-share lang po ng live namin. Alam na rin. Sige. Wapo nito. Neso na mo. Kasi biyakan nyo ba sana sa'yo. Thank you. Sige, kwarto, dalayawa mo. Wala mo.